Францехь колледжан хьехархо вер толлуш, керла операцеш дӀахьош ду Ӏедал. Историн хьехархочун Пати Самуэлан корта баьккхина гӀадужу беттан 16-гӀачохь Парижана герга йолчу Конфан-Сент-Онорин гӀалахь, цо болх бечу школин уллехь жимачу стага. Иза цул тӀаьхьа герз а тоьхна вийна полицино. ТӀелатар дина Оьрсийчохь вина волчу нохчочо. Вехаш хилла иза Парижан къилбаседа малхбузехь йолчу Эврё гӀалахь. Хьалха иза тидамехь ца хилла леринчу сервисийн белхалойн. Пати веро протест тулгӀе гӀаттийна Францехь. Зулам емал дина президента Макрон Эммануэла а, политикан партеша а. Reuters агенталло ша цӀе ца йоккхучу хьостана тӀе а тевжаш яздарехь, Франци дагахь ю экстремистийн кхетам болчу нахахула кхечу пачхьалкхера тӀевеана веха 231 стаг махках ваккха. Нохчийчуьрчу дарбан цӀийнехь операци йина пациентка яларца доьзна хирург Дагаев Салахь вада а вина, йиттина вийр ду хан йоцуш. Лор гӀорасиза а вуьйш, елларг яра Нохчийчоьнан куьйгалхочун гонерчу цхьана гергара зуда, яздо махкарчу бахархойн тоьшаллашна тӀе а тевжаш «Кавказский узел» газето. Дуьххьара Дагаев верах лаьцна кхо кӀира хьалха хаам баржийра «Ӏадат» Telegram-канало. Паблико дийцарехь, лоьро операци еш елларг Гуьмсан кӀоштара йоккха стаг ю, иза хилла Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан гонерчу цхьана хьаькаман йиша. Оццу дийнахь туьтмаьжигашкахь болчу наха вадийна Дагаев. Иза дӀавоьллина байначу беттан 24-гӀачу дийнахь ГӀойтӀахь. Салахь Соьлжа-ГӀалахь вехаш вара, цигахь бу цуьнан берриг доьзал а. ГӀойтӀахь церан гергарчийн кешнаш ду, иза кхуза ваша волчу валийра, хила ма-дезза дӀа а воьллира. Лийчош, дӀавуллуш хьийзинчара боху, Салахь дегӀа тӀехь дийна меттиг а яцара, юьхь хилла цуьнан цхьа доккха цӀий томмагӀа, дийцина ГӀойтӀарчу Зоврбек цӀе йолчу цхьана вахархочо. Дагаев валарх лаьцна Нохчийчуьрчу прокуратуро я чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло комментари яц йина цкъачунна. «Кавказский узел» газетехь йолчу информацица, гергарчара лор валарх лаьцна официалехь йовзуьйту верси ю инфаркт. Дагестанехь 8 шо долу йоӀ ша лурчух хьийза а йина, ерна къера хилла зуламца доьзна лаьцна волу 36 шо долу Леваши-юьртара вахархо. Ша Ӏоравоккху билгалонаш дуккха а хиларе терра, динчу зуламна къера хилла и стаг. ЙоӀ йийна меттиг зуьйчу муьрехь цо мукӀарло дина оцу хьокъехь. Бехк тӀечӀагӀбен тоьшаллаш гулдеш бу талламчаш, боху официало. Каспийск гӀалахь Омарова Калимат яйра 2018-гӀачу шеран аьхка. Бепиг эца араяьлла иза ца еара шен цӀа. Ши бутт герга хан яьлча, гӀалин йистерчу аьхка чохь карийра бер дакъа, тӀоьрмиг чу а лачкъийна, дӀакхоьссина хиллера иза.